ija inkasangalaza chifukwa chani. Ine ndizinthu zimene nthawi zambiri ndimafuna ndithu mwina anthu akamanditenga kawiri kuti ndizomana ndi misungu kati yanu. Maprogramu nthawi zambiri anthu mubangokonda ngotenga munthu kumubitsa mstudio basi kutenga microphone kumacheza naye limene uchitira ndine. You know, zapeza kuti abwereso wina chimodzimodzi bola wangu sintha kuti kandi agriculture basi kuntenga munthu mu studio. Ongasamtenga mu studio ndio tunapita naye pa khonde poteropo basi ndikumangopanga chonchi imeneyo timaisha just one on one and you just flash your microphone. Tazambira wakati ndi ma program ofanana format imodzi mwangopereka ma titles osiyana. You get a point? Ndi ine in those days kuti no program ya face to face. Face to face imakhala, that's what was known as face to face. Nkhope kwa nkhope. Kumena yoti ndikanakoza mutenga munthu kupitisa kupena naye mstudio. Basi umacheza naye. Kaya ndo mpira mnacheza na mbili musicians tunacheza na mbili kuti ndikanakoza ngwatenga wapita mstudio koma zimezi machitika ndimanteka munthu kupita naye kumalo kumene kukabwerese program ikakhala kuti no there is reality attached to the program. Okay? Because ine niwakhulupirira kuti program kuti anthu enjoy ngati mukukamba za kumalo kwa kuone kundimva kaya sikukhala komweko koma anthu aone program itsikhala kuti kuonesa mitambo program itsikhala kuti kuonesa mitengo program itsikhala kuti kuonesa anthu akudutsa imaperekano kwa munthu oonera uja amamva kukoma mu mtima kuti awatitengera kumene zinthu zimachitika. Ine ngandikamba ndi anthu amene nakumana nawo akabaza nakumana ndi anthu oyenda bawo nakumana ndi anthu ndizikakamba za munthu oyenda bawo nitamtengera mu studio no kumene kuti mtengere kumalo kumene zinthu zimatani zimachitikira. Ndiye chifukwa chake utane kuti ukufuna upangire program ndino ndifunsa kuti mukapanga bwanji ndikuona kuza kupanga tetika kumene panjira paja waone mmene machitira ndidapanga program ndi munthu wina munthu amene sindimchula pano amona okha fanda muzo tabwere kuno tabwera kuno kuphila sochi tidazapangira kuphila sochi kumeneko ndi akabwera yeyo pamene tanene kuti tinapanga bwanji ukuona bwa wenda ndanyati atenti musake munthu amene chabwino ndiye nkhani yake ndimeneyo ndinkonena kuti tibwere kuno ndipo kuno ukuona kuti nthawi imeneyo chimene the only difference imene itaona switch will be so remarkable ngoti pa program imeneyo sinditha kuti tibwereze ndikanafuna tikana maibwereze papa chinokumbukira kuti no TVM nthawi imeneyo napsa so it was one of the programs actually that perished on that inferno and we lost most of the programs including imeneyo munthu akabwera anthu adziwa dunana yonera ndiye tinapanga pamenepa apa ngone mwalo uluko timagubuduza miyala amene tinkanga na chani akabwera mpena anthu atazindikira ndipo titapanga zimene chimene tikachikubuduza machakana chinatani chinaoneka ndana tunaweta kodi zimatibwa ndama ndifusa Wellington zidachitika bwanji mukafika umene kuja no tidachiro panga arrange ine ndimachita une kuti program ndifuna ndipange program ndokutwa kuti kodi ndilowere nayo kuti iwe yemene anane mucha ndati kodi mwana ameneyo I think ndipange nayo program kuti idzaoneka kuti anthu enjoy aone kuti no sina khale ifetizisakaniza nyimbozo iwo kumasangalala pano ndi movie natu mwamba ino mukhale pomwepo apo pamene no tufuna amene abwere baba si tinkumbutse kuti nafike akufunika kumwimbira utakuzedwa that's right mwimbire phone nditu ndimuimbira phone kandi pomwepo kuti tuone kuti mafikiro ake akhala otani tangotengani ngati zavuta Pamba banyamba tamazobwe no mayendede. Just leave it there. Tenga ninjinga. Kuri muyende bwino kuno. Nandini ne muta. All right. Mutibeza. Ndiye nkhani yake ndimene. Asakafika meneyo. Akafika. Nkhani yake ndio taziona. Aziona. Ndimene time nantanda enjoy program. Why? Because tinaitenga. Kana ndapangira mu studio. Ndesika dakhala bwino chifukwa nanga chimene tinachipezacho iyo chikadabizika mustudio ndinapezeka kupita ngamwana kuti makudukuza miyala kudukuza miyala kuti ndikapeze chani ndikapeze chimene ndikanachipeza mu studio kati ndakubera ndapangenda program ndi John Green Malunga ankamugudisa chimimba chake malamoto nganakoza kutekera mu studio naamene tendi ku stadium tinapangira ku materraces amagwedeza mimba yake mwini kuti tinangaenda mu stadium napanga nthawi keso ndi Swadik Sanudi wapi pana menyere penalty nachinye chigoli nantenga atavala tracks bwino kuti ndipira kokanga naye kumene nimene mainoka imakali program because mabweresa ambience yakuti imene imonisa machita portray reality
amene pafunika kuti tumuonetse ndezi zimene tifuna panga panopa ndipo anthu amene anayiona program amene akangofika uyu ayikumbukira tikaputuzanso miyala pang'ono okokwe asanafika ndiye mwauza akhale momwepo panopa program ndizilongola fa mwanayi ndikumphunzitsa kuti adzaona kuti kalongoledwe kabwino kabakaka tundwanje anthu amene atatenge program imene atafuna kuitenga face to face kuti apita naye patsogolo amene aitengaje kani momwe kuti tione tsopano kuchokera pano akafika amene yoyo tikafika naye kuti fa tichoka pano tikafika kwenikweni kumene tidakubuduza miyalako tinomuone kuti hayi adatonetsa zimene ndipo mukumbukira pa nthawi imeneyo ciao. Muntu uja wafika pinki muntu uja ndamene Muntu wafika muntu uja ndamene yes muntu wagenda fama ndemo ndigira ndaye ayuza bana kuda kubwera muntu wake kuteku ndiko ndineyo basi muntu uja nduyu ndikuwe kuti amene munaonera ma program anga face to face masiku ambuyo mmodzi mwa anthu amene ndapanga program yake imene anakonda kwambiri anthu inali ya Sunday tili anyamata nthawi imeneyo tili anthu ang'onoang'ono wokuti unoti imvi tisanambotuka kwenikweni ndithu amene munaionera nthawi imeneyo ndi amene simunaonera nthawi imeneyo kuno ndabwera nakukumbukira kuti tinafika wayiona amene mpanga tinafika kuno ndipo tafika kuno kulibe nyumba zonse pasedi mbasi yes apa pasi panoitemba kutotenjera unyamuka kafika pachimwana icho kuchiona icho chipatunewe pamene tingakubuduza miyala mene ndiye kuti panopa timafuna mauza anthu kuno kuti akafika mumuzindikira ndiyenda ameneyo Sunday tinapanga program nyimbo timaiti chanji paja dzira la njoka dzira la njoka timati chanji paja imamba kuti chani timupe magega nayo tikamupa iyeyo okongola kolowa opanda mbatata akadadziwa mulimiro akadadzala kobwe muli ntaunimu mungozungulira usakhala pabanja kalira miseche klika ndepiri mwamuona munthu uja ndi uyu ndiye maganizo ndikuti sopano tipite tikabuduze miyala ichi tilabuduza miyala ndiye kumene ndiye mukaona kuti zina za zimene akuchitayo padakati pano ndi chani akapanga interview imeneyo ndi uyu inosona tiona kuti Sunday akapanga zakukwani masokuta kubuduza miyala khali pomwepo pamene tikupita so akumutu ndiye mukuona kuti ndi mwana ndiye tikangozungulira uku ndiye tikupita pa mwala uwo tituone kuti sikuno plan time oneka bwanji kupita pamene pachapo imene sidalili pa nthawi imene ija mukhale pomwepo pamene program ikupitira iwe ndiyakuti program tauza anthu kuti watsazike kuti ndi mkulu kupita mu nena akundituma ntchito ndi ntchito akunditumayi siyamasewera sapato zamkulu amene ndizovuta kuvala koma akuti andiveka yekha ndi zili bwino apapa tikuyenda funa tipite pamene panali interview imeneyo nkhani ndi yadzira la njoka tukalipeza dzira la njoka komanso peremende anthu apaka nthawi ife nthawi tinali tili apiki nini timakhala pa music splash chonchi pano tili kuti VM komweko kuonera peremende tikamuyimba komweko lero akayimbidwa peremende khalani komweko tikhale limodzi. Abale mwana ndi mwana
chimene tingapange apa timupe macheka ngayo tikangomupa iyeyo chimene tingapange apa timupe macheka ngayo tikangomupa iyeyo ndatola dzila la njoka njoka ilibe mbale nawo njoka salila nawo njoka sayamwa koma kango kulaba ngono akonza nsoguguluma iwe tapesa dzila la njoka njoka ilibe mbale mwana wa njoka salila mwana wa njoka sayamwa koma kango kulaba ngono akonza nsoguguluma hogogola kholowa opanda mbatata akadadziwa mulimiyo akadazala khobwe akuti muli ntaunimo mungozungulira bwanji osakala mabanja khalira viseni tsono nkulu ineyo ndikufunsa mmalo mwako te funso mene ndinkafunsa nthawi mbiri nyimbo imene uyu nkuluyu inali nyimbo iyi sindimayimva kuti amanena kuti chani wokongola kholowa opanda mbatata akadadziwa mulimiyo ndikuti chani akadadzala khobwe ndikuti chani sungamvetse kuno kuti kodi akunena munthu kani yutani ndikunama pa makhala ngotera kuti chiveke bwinobwino chinthucho pamakhala zinthu zina zake zakuti timazithamangira mmoyo chifukwa cha mmene zikuonekera ndi maso by the end of the day timakapeza kuti chinthu cha it's nothing ndipo chimene chilipo zimene zachitikira anthu malo osiyanasiyana makamangani ngoyerekeza ngati zikakhaza mabanjazi ena amathamangira masiku ano mati maluksi kuzothamangira maluksi kutengana naye mamuna ujakuona kuti abaulo ndiwo akanika kugula so there's a lot of things zimene anthu akumana nazo mmoyomo zimene anangokopeka ndi maso goal for it and by the end of the day upeze kuti ali mavuto then matokuangula kholowa opanda mbatata meaning that kuti muli kholowa uja maono kama mulima mbewu uja kama ilima ima chibalo balo chimakhala pasi pamene khobwe munako jama dziwa adakazola khobwe sachitikira bwino adakazula ochifo khobwe amakhala kuti mwamba zipatso zimaonekera ni maso akamapita kwa mulimi tsiku lera tsiku adzota apa pakhanga ndi kulola bwino apa sindi kulola pamene kholowa mbatata chibalo chimakhala pasi ndozingotiri masamba ja kuzokhala green bwino bwino samalira pamunda pako paja basi tsiku lota amuna khanga ndi waja mbatata pasi woza kuti chilichonse nthawi yapita mawanse jakapita ndimene majizo mungozungulira chati kuti bola kadaka babanja ndikutani ngamene makamba po zokhuzana ndi kunangolimbikitsa anthu makamaka young people kuti it's very good kuti anthu azi samangozungulira the more makamaka tikakhala mu society mo zimavuta kwambiri kwa azimayi atsikana kuti the more she goes ndi uyo kena kumbiri ikapita ukhala naye ndapo disaster ndipo ona pokamba nkhani zosenali nkhani zosiyana that's why timakamba mo nkhani ya ngoma zimba moyo zimba itse chifukwa chanosango na straight kuti kholowa mukamona chifukwa amene achine pataka pasipo mudzapeza palibe chifukwa chakunena kuti mukamayimba nyimbo ndakatulo chonje mmayipatsa zaka zamuyaya so da zabwera generation ina nyimbo je kozokani meaning kwa generation imene kwa mukaitsekeratu nyimbo izi imakhala meaning mukabantha generation imene ndi mukaikamo tezoti mukuimba nyimbo mwachitsanso machwemo mawo ngati pangolini things zikuoneka hoti pano the years to come nyanyanda zakala zina zake so ena sadzaonera ujuji kanjani so nyimbo yamafuna kuipanga phrase bwino kuti generation after generation akazipatsana so ngati kalelija ndi machita timayimba nyimbo ngati zimene zizolemba ngati ndakatulozi ndeti makatipeza nyimbo imodzi to drive the whole album imene anthu amve kumuyambirira yosafuna kuzembaitsa like peremende so neso muli kuzembaitsa pang'ono koma peremende ndikuchitire chiyani kampilu kafleva kachakalaka ukumva penepo kampilu mayonnaise ndikuti kafleva kachakalaka ndikuti munthu uyo amene nyama machita anena kuti mayonnaise jamuzo most of the time timakondoweka mu salad yako sempiwa mpilo so timakamba nkhani ino timakamba bani machita makamba unoti munthu chifukwa cha zochitika chake zogwira zake penemende ndi uyamafusayo ndi nzimayi
kuti mamuna akapita kumpangiraka usaja kupingaka kusiya uzukupikira sakuja ndi amafuso tupelemende ndikupangira chani ndikupikire chani kapena ndipike kwesera zinthu nazo zosingazeke kapena mukuna mache mungasangalale ndi mungasangalale kapena ndipese ka flavor kakakhaleka chaka akumfusa pelemende uja akunda amfusa ndizimai sopano ife umpope amafosa pelemende mujoni galimoto la pelemende utsogolo pada chipoti anayika poka chituzi kanzimaye ali changu akamayendetsa galimoto amayang'ana chituzicho chinyimbo tachikondi tikumveka pasi tsoka likalimba unamuwo chandi wadzulo pelemende akumangolira akulepera kutaya amadzi amafika kuti apelemende cheketengani chabausa pelemende tobwera kazatabwera kati golokipa wafutubo ana mwino akudandaula makamaka akusikelo amayo yembekezera asamavale talauza misizi pelemende anapita kusikelo anamalakatala kisuti ngati golokipa wafutubo ina mafura maodo pase feel to pana kweli amone kati wa AI no AI kanali drive namakumbukira pane tinali ndi program imene ya face to face yes ndi madalawa that's right inali program yabwino and program imodzi imapanga drive ma sales ife entire team atingela ma sales kumena kwenda kulimba nde because ma station sana kwambiri mbiri so viewership not very high so you can have a program with him mwanga ngati face to face wa program ija ikamakutenga umango werenga kuti nesinta 2 weeks ndandira phone kwa mwenye kuti ndikapanga supply magadebe program samba oni nanto amalai woka wivi na mwenye wamone mandisa Wellington napanga program abino zelo dadi abwino yabino zonde kutana no it's right yeah so it was good time titu balwanga ndiye cholinga chimene nakubweretsera ndikupetu program ikuita no mapeto sizo tikabena kuti mfunse kuti kuba ndemuta kabizo ndofunsa ndiwe koma ndingwawo zake una kuti ine program ilero mwanaye akufuna kuti azipanga program ngandani yakali mochi ya face to face nafuna ndimuze kuti pa program iyi timachitaonetsa a certain level of aggressiveness. You have to be very aggressive. You have to, in your approach, you have to think outside of the box. That's what we say, so to speak. Look, mpana druga tukutata. Tajirobela kupila sojiku. Makanga tukumutatu muone mbuyo moja. Majira kunena utapa loani hapa. Aise ukakubuduza mala utele tumaika makata wezi. Antanga monera uko amona ngati zinto zeni. Ma producer mafunga muzipanga choncho. Osangoti piko sana nduza bazungupangano zongo pata phulo ayi program kuti khale bwino uma inoganiza weka. I can give you so many examples of my programs zoti ngana kozongokhala nawo konkuja koma nozo machino ta attent nyamuke tipito pane program ine amene napanga tinkati sensei pana munthu naka kamatenga zinthu kumasandutsa kusandutsa sopo kusandutsa ma cigarettes kusandutsa kazinga chanja munthu amene ndaduwa apanga zamasenga ngana kozongotengera ku office kokuja mana mtengana bwana naso kuphiri ndikuzamuke kuseri kwa mwala inu kanga numenyana ndi anthu ndikukwera kufika kuphiri kuja atavala zindevu zina zake fomda bwera apa mpaka atakagaza kuti uli munthu nakamakhala kunayi ine I had to think kuti program kuti sangalatse nditani anda akamonera kokwaziona kuti zinthu zina zake so ma producer masiku ano ndithu akakupatsa ntchito mutsidi ine kama producer anthu pomaliza pa program tsita wow ndelero tinayesera kona na limene chachikulu music ali zinthu ziwiri mu industry matu muli ma musicians ndi muli amene umukozo watenga mwaji amakhala ma artist alright ndi muli ma singers munthu ali ndi mawu abwino amangoyimba that one is a singer so tukhala na artist pamene mapangisa clarify kuti munthu this is an artist ndikulembako this is an artist ndikuswera guitar this is an artist ndiyo koma apart from that ngati ungoyimba ndiye kuti just because ukuyimba you are not an artist chifoti uchali chikujamba takayambitsa nyimbo ya mbuku sai chose chikamayanga ndoni ma musicians sai chose kumaliro kuja kana kuti imbe nyimbo na maja kuti nosemusa ndikuimba ngani just because you have a voice it doesn't make you an artist so chimechi kuvuta kwambiri panopa nimeona ngati focus ya nyamata ambiri yachuluka kuti I should just be honest
there's a generation of one message. A generation of one message. I didn't message emoji. Nyimbo za tuvuga yabo imakani message emoji ndio kongola ndio tani umanditenga ntima ndio baby yakuti ndio ali yasati samina kuimba basi ndio baby kongola ndio kongola. So the message is one. So the number one, before the message, you know what I believe is chimanga treat before everything. Music industry mende mabangira analyze. Show ambira chimene muchipeze kuti chinthu chokhala music ndijani kali mbedwe. Cho chikwiri cholemekera ku muchilemekeze koposa ndi production. Imene music iyo by the end of the day nyimbo yanu jamugayimba anthu atamangira message. Wanipeza komora adzaimvera soka chiwiri se production now. Inajambudwa bwanji zidazimaenda bwanji zimaenda mwakuti. So artists the more ukamabwera pa market anthu samala the art yabo asama samala kama jambula zidebe ka sudu yako siyabo ino anthu amakulandani majawiri. But as you are living the market baja kuti ukhala bibaka nthawi kochulukirapo anthu amambo yanga na sopano zi lusali jazo zida zikwenda bwanji chakuja kuti chiwenda bwanji amadodala artist wina yako daboti iwe anthu mati ndewa pala ati nyimbo zake sabwino koma umavira to mangwa nyimbo this is nice song koma ndimene nero pala sakunena bwanji mwina zimwenyemwezo veka chimodzimodzi mwina zimwenyemwezo veka koma kuti that's why anza thakunja choma dabonena kuti every time amabwera ndi nyimbo za mphamvu. So I say much we say I appreciate kuti kuchemera na munthu ndi nzaje ndikofunika mene tiwachemerera kuti msamakhale nkhondo kumenyana. All right, ndili pompo Kuntaja ndingofuruza this point pali kankhondo kamene tikumenyana anthu atatu mwandimvetsetsa artist uyu aimba nyimbo yomuno kuti nyimbo zozimalirabe kwa ilesi mpaka lero 31 years tikulira nyimbo kwa Vinga ba Mike Junior yakale kubamuzona nantu still ndaga nthawi seka koma ndimafanda ufuse nifuso limodzi sinanga program iyi ndiyoti tayikumbutsira program iyi imabweretsa zambiri tangu tuzani experience yanu pa MPC chifukwa panonso simuli pa MPC mudachita litayi tangu tifusa the experience yanu waphunzira tumanayi experience pali me suda funsedia experience yanu ndiyo Kuntaja mumene mapanga face to face komanso tangu tuzani pang'ono kuti fanthu amakudziwa ni mwina ndi face to face sakudziwa so kuti bweyo mumagwira ntchito zina zotani okumbuyo kumbuyo kwene ine ndintola nkhani chambireni kungochokera ku school tidatengedwa ku Ministry of Information. That time it was the Department of Information. Tayaka muzu kudalibe Ministry ya Information. Department of Information ni makala ku OPC. Pala zifuwa zake ndizandali timazidziwa. So pakala omaliza makala Chief Information Officer. Full stop. The department but very powerful under the OPC, Office of the President and Cabinet. Ndama tulemba mwantu nwelo. Ndiye pankani ya news kuna lino newspaper limoti. The Daily Times, the Saturday Jamaican news or the weekend Saturday get 10 minutes. This is minutes. The our Matenga news kuchokera ku Ministry of Information, ku Ministry kan ku Department of Information. Department of Information ko kunali kanyama kabwino ndithu kamene kamapanga kama chakula news kocho damana Malawi News Agency. So anaenda tolangani mu dziko lonse la Malawi ndaba tuza stories bwera sub region region ima editors mkuzoona ndimatuza ku MPC ndi ku Daily Times for onward publication ya mawa ndi ku MPC for news bulletin ku MPC of course analison ndi ma reporters yao but otherwise news idali pamene pa basi ife namba na kumana kucha of course in the dying days of Kamuzu ngamba na umeneko ndiye kuchoka pamene bono basi mwina kuita koncho ndayetali kera kamene mazeti sondayo kubera no TV ndimene ngata tapita muzeka ona ngodomene kumulika panga bwachi tumiza ka training tena panga kubera basi tungabezo TV ko sitakhala sibadola ndimene no tinkayamba TVM basi TVM iyi kutani pende kubera uzaita meje MPC TVM zose zitaenda nazo ife mpano kuzafika lero de mwene munjira mmene ndiye nditu I was like a cab reporter malemba nditu news a print timacha ma features matamanga kupita kulemba news kumatuka mthisi Malawi. You know, there was a magazine which was this Malawi. Print. Whether we no TV, we don't come to the transition. We don't know what's on the electronic is. I was one of the first me and my friend. Now and where I'm got my chief editors, not chief editor, but editors, the first editors. After training at BBC,
program ya face to face inali tujonji mwaona nali ndi bwana Kuntaja kumaso Hassan B ndi mene ruzimakali anthawi imeneyo TV Malawi face to face ndi program imeneyi izikhala ikubwera pano pa MBC ikhala kupitirira tiyeni ndithu tipitize kuonera ma program otsatira pa MBC. Aligotola pelemende, kutokolo badashi bodi, anaika boga chituzi, kanzima yali mariseche, akama yende sakarimoto, amayangana chituzicho, ninyimbo za chikondi, jikumbeka basi, so kali kalimba, unamuo chanti watulo, pelemenda kumangolila, mpila wabambo kunalibe. Chapa